Tuliram Ronghang. Alangli kejapon kemesen theklong lapen ke keklem kedam rat aphan kepangripon, keduk kelak kadokave aphan kelang kepangripon thek, labangso kechini kethekdun pensi ilitum sita matha-et pensi ilitum ta mane ining, mane kosonsi pulo ho, ining kangsam lapen ining kechethe pensi non ilitum sitame alangli keklem along ilitum ta chepa-okdunlo. Lasi kevangjilang sita ilitum sitame klemdun pame nang. Ansose kecherap kechetudunji aphan inut pen inut ilitum sitame chehangpon bom nangpo. Lasi lahai kemesen along le ilitum cherapdunde pulote hala keheno dak atum along kacherapdun ke ilitumsi kajoklu ason mandetpo. Lasi neli kelam kethan the ari dingpi kam lo jo. Lasi pini juno dak pusita neliphan di atha. Lasi neli la-ansi thanchotpo bon par.